Gli servono soldi senza mangiare, senza acqua Andate a rubare Ma manca questi, roba d'ammazzo E si è raggiuta a me quante petate nel culo gli dava Ma manca i rombo ora Ma io roba da pazzi qua Ma questo devo mandare a Tg3 Eccoli l'hai visto? Senza a pagare saluta l'anima Vai tranquilla Andate tranquilla Amigo saluta la Nina Dice che ha fatto Robingo Grazie mille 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 Grazie mille